koz an term regulasion, avek so laspe legal, so laspe finans, so laspe bidzeter, so laspe kouma pou zer zafer la. Li pa evidan. Kone, mo paran mem fer plantasion, pena dimoun ki pe rod travay dan karo zordi zour. Pena okenn zenn motive pou fer sa zefor la. E pourtan, mwa, mo ena de degre, mo ena plizier sertifikasion, me seki mo pe trouve avek le MMM, kouma, mo pa pe trouve kouma nou pou gagn reveni avek ogmant nou PIB, akoz, again, sa bann mezir ki zot pe sey met an plas la, mo pe trouve li pou koul pei, ouswa, nou pa dir li pou koul pei, me li pou regres vites nou pe progrese pou sa pei la. Par exanp, dan so manifes, inn dir pou donn enn peyman dalokasion somaz a 5000 roupi, depandan de bann kriter de 18 an a 25 an. Me, ou kone, ou donn enn dimoun 5000 roupi, li touzour res san experyans. Ek demin, sa piti la pe pran sa CV la, pe ale, li dir, li ena enn gap year de 3 an ki li pa'nn fer nanye, malerezman, li'nn gagn so 5000 roupi. As compared to enn zanfan ki'nn fek sorti liniversite, mo panse, lanplwayer pou touzour favoriz sa dimoun seki ki'nn fek sorti liniversite la, ki ti a lokasion de sa 5000 roupi la. Li dir internet pou gratis pou tou bann etidian. Me konbien etidian segonder avek tersier nou ena dan sa pei la? 100 000, 200 000, ouswa plis? E si internet gratis, kot nou pou tir sa kas la pou pey sa bann, pou sa bidze la? Li pou bizin tir li dan nou bidze ki nou sipoze fer progre pou pei. Li dir li pou fer enn table ronde kot li pou reynir tou bann stakeholders pou get enn kout kouma nou kapav fer pou amelior sitiasion, amelior sa sekter manifaktirie la. Be, table ronde, dialog, renegosie, redinamize. Me se enn langaz ankor parey, se enn langaz ki pena plan. Ek osi, li dir ki ena pa mal de trik kan nou lir sa manifes la, li pa vreman cater pou progresion pli vit, pou ogmant PIB, me mo pa vreman konpran. E personelman, mo ti ena boukou lespwar lor MMM, me sa bann lide la ek fason li pe trouv lesoz, li bien desevwar mwa. Ek le MMM o pouvwar, personelman, mo trouv PIB pou diminie akoz depans piblik pou for. Li pena okenn plan pou lekonomi ki konkre, ki serye ek sirtou ki fezab. Ek pou termine, nou ena le Dokter Renganaden Padayachy. Fransman, avan tou, nou bizin remersie li akoz li larsitek par deryer le negative income tax. Sa misie la, kan li pe koze ek kan nou re-al check le stats, bann rapor ki'nn pibliye, ki li nasional, ki li nivo internasional, nou trouve ena kredibilite dan seki li pe koze. Li enn dimoun ki ena enn vizion pou diminie lekar ant lepov avek bann ris dan sa pei la. Ek seki li pe koze, li ena totalman rezon. Kone, dan lavi, li fasil pou dir boukou zafer. Me, ou bizin ena enn bagaz, ou bizin ena enn kredibilite alaryer. Zordi, MSM inn resi met an plas le saler minimal. Li pa enn zafer fasil, hein? Ena boukou mezir ki so met an plas. Le saler minimum, se enorm. Le Portable Gratuity Fund pou le sekter prive, se enn gran zafer. Mo pa kapav konpran kouma dimoun kapav pa realiz a ki lanvergir se bann mezir ki FMI pou gete dan so lindex kouma enn pei pe devlope. Me zafer seki pli inpresionn mwa dan tousala, se le IP Bill. Le IP Bill, se nou kapav apel li le Intellectual Property Bill, ki'nn met an plas a Lil Moris, ki, mo panse, fransman, sa IP Bill la, pou vreman enn turning point dan nou lekonomi, pou fer nou pei vinn enn pei kouma Singapour. Les mo explik zot inpe le IP Bill. Seki arive zordi, nou pena enn patant as such ki nou kapav soumet a International Bureau. Si zordi, par exanp, mwa, mo ena enn lide, mo pe invant kiksoz, kouma mo mete anplas, mo mete an prodiksion, ou pou trouv plizier pei, plizier dimoun dan bann lezot pei pe servi mem lide akoz zot ena enn pli gran finansman alaryer de zot, zot pou resi arive a somom de sa invansion la, avan mwa. E mo pa pou kapav fer zot nanye. Me tandi, avek le IP Bill ki ou pe soumet ou patant a enn nivo internasional, pena okenn dimoun kapav vinn konteste ou lide. Li pou bizin vinn pey ou pou vinn kapav servi ou prodwi, ou sa, ou lide, ou invansion dan so prop pei. E li pou anglob tou sa ki apel bann investisman etranze ki pou forse pou vinn Moris. Fintech, li pa ve dir zis blockchain, cryptocurrency, me osi devlopman de bann aplikasion, e-commerce, cashless, bann zafer ki apel payment gateway, et cetera. Me kan nou lir zot manifes elektoral, be li kler ki zot pe miz boukou lor bann index FMI pou ogmant PIB e sirtou bes nou det piblik. Fason zot pe trouve, zot kapav trouve ki MSM pa pe met anplas boukou bann zafer pou soulaz popilasion. Me nou bizin get li dan enn bigger picture. Si demin nou PIB pe vinn 600 a 700 miliar, nou pe fer devlopman partou e sirtou tou bann institision piblik bizin pe fer profi pou absorb ninport ki sanzman o nivo internasional. STC pe fer profi, NTA pa koze, Emter pe fer profi 1.3 miliar fek la, CEB, CWA, ek problem delo. Biensir, se enn vie zafer lepok, mo panse lepok Travayis ti o pouvwar, ti bizin fini ranplas sa bann tiyo an metal la, ki zordi pe pouri, zordi delo pe perdi. Seki mo'nn tande, mwa, pre 50% delo seki pe tonbe kom lapli pa pe resi vinn dan nou rezervwar gras a bann infrastriktir ki nou ena anplas zordi. Sirtou dan bann rezion irbin, li extra difisil pou fouye, pou fer enn semin. Zordi, le problem avek Moris, se alabaz linfrastriktir seki nou ena pa bon. Kone deor, underground, nou pas nou delo, nou lalimier, nou internet, et cetera. Li bien prop avek li bien kanalize dan enn plan. Personelman, parmi sa trwa la, mo trouv le MSM pa bizin donn li enn sans pou prouve ki li kapav fer progre, me li'nn montre avek so dernie manda ki li kapav met an avan. Zordi, tou zafer verifiab. Progre partou, biensir, a ki kou, me nou kapav andete dan sa pei la, me lefe ki nou pe ogmante dan index FMI, li pou soulaz nou det piblik dan lefitir. Personelman, mo trouv sa gouvernman la inn fer extra, extra boukou pou bann ti dimoun, sirtou pou laklas travayer, an term de lalwa, an term de bann mezir, e an term kouma zot inn sibir lapresion, sirtou avek sa bann anplwayer di piblik, sekter piblik. Li pa fasil. Zordi, nou pe trouve ki nou pou gagn Portable Gratuity Fund, nou pe gagn saler minimal, pou revwar saler minimal an pasan, nou pe gagn pansion plis, me se bann zafer ki, kouma dir, nou bizin fer bann mezir avan ki nou resi ariv isi zordi. Klerman, sa parti la ena enn plan antet ek nou pe bouz dan labonn direksion. Bon, biensir, tou dimoun ena so prop opinion. Bon, la, mo sir ki mo pou gagn boukou bann kritik avek sa video la. Sirtou lor bann video de Maradiva, Sherry Gate, pa kone ki Gate ankor, avek so Navin Gate, et cetera. Me, personelman, mo pa la pou donn zot repons, me les mo poz zot enn seri de kestion. Zordi, zot bizin demann zot kifer Top FM ou Top TV inn pibliye sa bann video lavey eleksion. Premie zafer. Deziem zafer, kifer zot pa'nn met enn konplint a l'ICAC zotmem? Me par kont, se enn misie Akil Bissessar ki inn al lodge enn plint a ICAC, an pasan pou enn bon sitwayin morisien, me nou trouv li akote bann kandida travayis zour Nomination Day. Kifer le dokter Navinchandra Ramgoolam refiz pou fer enn tet-a-tet avek Pravind Jugnauth le 5 novam lor Radio Plus? Kifer li prefer al lor Top TV, kot bannla pa poz li okenn kestion lor so prop manda, lor so 220 milion, ek zordi, kot li pe gagn finansman politik? Okenn kestion lor Navin Gate, pa ti ena okenn kestion ki ti pertinan, ki lepep ti anvi kone. Personelman, mwa, mo ti anvi kone. Kifer li nepli dan nimero 5, li inn al poz dan nimero 10? E pou rapel, Mauritius Telecom avek Economic Development Board inn fer enn kominike pou demantir tou bann propo ki Top TV inn fer dan so bann video. Me kifer? Pli grav ki tou, se dan enn de bann video la, mo trouve ki normalman, bann kwiv ki nou pa pe servi a Lil Moris, li vo 24 milion roupi. Non, me fransman, si Telecom inn fer enn profi rekord de 1.3 miliar, me selman ena enn vie kab ki pa pe servi, ki fini, an pasan, pou bizin tire partou pou ramase pou kapav vann li. E nou ena 300 000 tonn koumsa dan Moris ki vo 24 miliar roupi. Mo pa kone mem si Telecom vo 24 miliar. E seki pli grav dan tou sa bann video la, se dapre lalwa zournalis de Moris, nou oblize al demann version de fe sa bann dimoun ki nou pe investigate la. Zot bizin poz zot lakestion kifer Top TV zame inn fer li. Zame kifer li pa'nn al demann version de fe de sa bann personn la. Kifer si inn demande si li pa'nn pibliye li dan bann video la? Bon, mo espere kan zot resi gagn bann repons a bann kestion la, zot pou analiz zot prop repons. Sel zafer mo kone, mwa, personelman, zame mo fer konfians seki dimoun dir mwa, sirtou pa enn politisien. Me mo al reverifie ek mo poz mwa boukou kestion pou kapav ziz sa dimoun la so kredibilite. Si zot interese kone ki mo ena antet kom mezir pou pei avanse ek somaz diminie, mo pa la zis pou kritike, me osi mo kapav donn mo pwin de vi, kouma nou kapav amelior sitiasion dan Moris ek lavi bann dimoun dan Moris. Ek wi, nou bizin fran ek ziz dimoun par rapor pa a seki zot pe promet pou fer, me a seki zot fini fer. Kredibilite enn lider, se tou seki konte. E bon, mersi, mo remersie tou dimoun seki inn ekout mwa, ek mo pe atann zot comment. Sur ce, au revoir.